Part 7. Makenzama ukuthi fast forward. Sithetha ngantoni? Maniphume mane ebuncinaneni ke ngoku. Kwenzela uba sizokhawuleza sifika apho siya khona. Mandiye high school. So guys, I'm a bright child ke. Esikolweni, gifted academically. I remember we wrote tests at district where we were going to, there was one of the best schools Mlazi called Vukuzakhe High School. That school has produced chartered accountants, doctors. You understand, like isikole nje sasikhiqiza ama-results amahle. Everyone wanted to be a Vukuzakhe High pupil. So from a primary, I thought ndiya eVukuzakhe, and kwakubakho i-tests ezibhalwayo uba ukwi-top 10 kwi-district nihamba niyofunda free eVukuzakhe. So I got into the top 10 and I was so excited because I think from my class, by 3 abaya eVukuzakhe. But then Utabao had other plans for me. A Oxford Sacred Heart, a Catholic girls' school in Verulam. Napayana bungena ngelantuka nge-aptitude test. So I went and wrote aptitude test yase Oxford, did well nakhona, and was accepted. Guys, lipstick lena yayizolo, and I don't have time between yoyisula or yoyihlaziya ndi kuyaphuthuma kuyaleqwa. I'm still in Cape Town. I'm here actually until Sunday morning. So I have clients to see in the next 20 minutes. And there's Ankavas. Hey, there's Biza. Anyways, nditike. So I ended up going to Sacred Heart. Sacred Heart, I call Lula because, you know, the fees are not exactly, you understand, it's not easy peasy, yabo, for Utabao. And ke ngilo muntu xa egodukile uyabona andithethe yonke into mna phaa ekhaya ndandingayibalisi intlalo. But I think my mother once visited ne ngoku ndise the year ndingena Oxford ne so ufike during the year sendikhona ndenza standard 6, which is grade 8 now. So xa ndisiwa esikoleni ngaloo holiday wayize ngayo abe khona ke naye, you understand, and she witnessed, you understand, the whole process yokuya eofisini kucheckishwe intontoni wethu, you understand, school fees ba ithini into before you are allowed in a hostel. Into eyenzekayo ne, at some point I paid school fees. Ndanikwe icash nguDabawo ndabhatala school fees. Ekubhataleni kwam ne irisithi ndayinika uOmpi. Ndandisiwe nguOmpi esikolweni. So it happened into yoba on the day sasingena ngayo esikolweni kwabakho irobhari ne, sarojwa isikolo kwathathwa yonke imali, you understand, and then the only way to prove into yoba ubhatele was to produce ilantuka, i-receipt ne. I don't know what happened to receipt book yesikolo, but kwakungekho ndlela yoprova into yoba umntu nomntu ubhatele unless uza ne-receipt. Mna xa ndisithi yam i-receipt kuOmpi, uOmpi waphika wathi zange ndamnika receipt yena. So guys, ndaba nguloo mntu ke ngoku kufuneka kuphinde kwabhatalwa, you understand, kwakubhatalwa per term. Obviously uDabawo was very angry because kwafuneka ayoboleka imali. So umamam I think yamhlupha laa nto leyana because ugoduka kwam so the following year ndagoduka ngoDisemba ne, xa kufuna ndibuye ke ngoku the following year before kuvulwa izikolo, ayingomamam lo undinyusa intaba ekhaya ke kuseGiltoni. Abayazi iGiltoni
you know into yoba i-distance from eGilton ukuya eHawksburg ngemoto it's about can take about 30 minutes ne because we are navigating gravel, and then Ita is about what 20 kilometers, but ngenyawo ukuya because I remember some ke kuseni ilanga lingekaphumi. I'm assuming noba kungo-5 kumnyama sifathuza sinqumla ihlathi yeva. Utatam ke wayephangela eHawksburg elipolisa lamahlathi laa nto kuthiwa yiranger ne. Elipolisa lamahlathi nje, he made friends namabhulu athile ke phaa phezulu, you understand, to a point yoba waye bagcinela amahashi abo, you understand, when they are overseas, yonke laa nto leyana. Ehlala kwenye izindlu zaba belungu, uyabo, like kwi-7 quarters, uyabo. So sinyuke ke siya ngokamamam siya kulo mlungu utata ahlala kuye. Hayi sifike phayana ke, heyi hayi ngomamam notatam kuthiwa khumsha. Andixelelanga noba sizothini apha, kwathiwa khumsha wethu, uxelela umlungu into yoba udinga imali esikolo. Aw, that is now ndim ke ngoku lowa ukhumshayo ndibalisela ke umlungu. Hayi ke sithethe ke nomlungu andibuza imibuzo ngesi sikolo sam. Umlungu was so impressed and very interested in helping, you understand. Umlungu wathatha iinkcukacha zam, address yesikolo, yonke laa nto leyana. So I went back to school. Xa ndifika esikolweni, uyeva, mamela ke, kuvula izikolo fine kube right. Ayindimlo ugezayo ndisileke, andifuna uxoka. I was a very naughty child. Ndiyathandwa ngotishara ewe because I'm a bright child, but I'm a bit more on the naughty side, like ndifuna uba kwaba bamoshayo. Andikwazi nje uba ngumntwana ongumiss goody two shoes, yana se ndizawuba yi-prefect ndibe yonke into abantu abayiyo, but ndiyabalwa nasekumosheni. So andisazi uba sasenze ntoni kodwa sasimoshileke. Ayingosister Angela lo ukhupha ileta eyayivela kuMrs, yayinguMrs bana elibhulukazi, owayebhalele ke ngoku isikolo, you understand, echaza ebacacisela ngam uba undazelaphi ntonontoni, ebaxelela into yoba ucela ndibe exempt from i-school fees, you understand, she will take care, you understand. Imali akakayifumani but usakhangela ii-funders, uyabona. Ucela ndingagxothwa esikolweni, uyayiva ke ngoku. Wabechaza into utatam wolusa, like wayebeka hlobo loba wolusa amahashi akhe. Yho, ndithi ke ngoku ndandiyilo joke usana into yoba nokukhanya, hawu awusho kanti ubaba wakho wolusa amahashi, hawu amahashi pho. Yho guys, niyayazi into yobuntwana uqonda uba yintoni, uba yintoni. Uyayiva ke ngoku, ezaa nto manje kubangela into yoba uqonda uba Thixo, hayi awukwazi noyicaca, akolusi guys amahashi, uyamnceda lo mlungu. Hey, so that is high school for me, you understand. But you know, everything dies down at some point, you understand. So ndikhula ke yade yafika ke ibhasari, so ndifune ngebhasari ke from standard 7 up until matric. Udabawo noko umthwalo wohlika kuye, uyayibona laa nto. I was an achiever wethu, off note norhal. And then kwakuba yiloo nto ke into yoba, you know, funa ndisiwe esikolweni, of course izindleko, you know, tuck and all, funa ndiphathele ukutya, into ezimandi wethu, which was very rare for me. Bendibukela mna abanye abantwana, uyayiva, kube nzima fondini, ungenile uyawuphinda ugoduke. Uba ndiphiwe i-20 laa mini ndifika, uyayiva ke ngoku, laa 20 kufuneka indiqhube de kuphinde kuthini kuvalwe. Ama